Былыргы дьыл быдан мындаатыгар баһыллан тахсар бырыы бадарааннаах быыһыгар ньамахтаах хата соттоох күөлгэ быллара холлоро былыыгын ытыйан баһа саллайбыт балык үөн даҕаны быыстала уоҕустан будулутуон иннинэ урукку дьыл уҥуор гулаҕатыгар уоҕуран үүммүт унаар күөх оттоох устата биллибэт уһун торҕо хонууга үмүөрүһэн тахсыбыт үчүгэйкээн сибэккилэрин үгэстэрин устун үөтэлээҕи барбат үрүҥ хара үөн үнүөхтүөн иннинэ Ааспыт үйэ анараа өттүгэр аар тайҕа үрэҕин айаанын айаҕар аарыма лөкөй атара сэлииннэн ахсымнык айаннаан аалыҥныан иннинэ хараҥа тыа үөһүгэр хара сыыр хааһыгар хабдаҥ хагдаҥ эһэ кыстаан халыҥ хаараныттан хаппахтаах арҕахтан хабырыныан иннинэ аҕыс иилээх аҕалаах айгырастаах иликтээх аан ийэ дойду маҥардастыы силигилээн айыллыбытынан астынан бараҕан Аҕыс иилээх аҕалаах, айгырастаах иликтээх аан ийэ дойду маҥардастыы иһилигилээн айыллыбытынан астынан аатыран турар кэмэ, соҕотоҕун сураҕыран суомаһыран турар кэмэ эбит. Дьэ, хайдах ол диэтэргит, халлааҥҥа харбаспыт хайыр таас хайалаах, өксүөннээх күүрүктээх өрүс эбэ хотуннаах, эҥэлдьийэн көстөр элгээннэрдээх күөллээх, үрүлүйэ сүүрдэр үүт тураан үрэхтээх, Үчүгэйкээн дойду эбит. Хайдах ой, бырастыы Олохпуккулан хааллым. Хос саҕалыым хэттэ. Турдун да. Былыргы дьыл быдан мындаатыгар баһыллан тахсар бырыы бадарааннаах быыһыгар ньамахтаах бата соттоох күөлгэ быллараат боллоро былыыгын ытыйан баһа саллайбыт балык үөн даҕаны быыстала уоҕустан будултуон иннинэ урукку дьыл уҥуоргу улаҕатыгар уоҕуран үүммүт унаар күөх оттоох устата биллибэт уһун торҕо хонууга үмүөрүһэн тахсыбыт үчүгэйкээн сибэккилэрин үгэстэрин устун үөтэлээҕи барбат үрүҥ хара үөн үнүөхтүөн иннинэ Ааспыт үйэ анараа өттүгэр аар тайҕа үрэҕин айаанын айаҕар аарыма лөкөй атара сэлииннэн ахсымнык айаннаан аалыҥныан иннинэ хараҥа тыа үөһүгэр хара сыыр хааһыгар хагдаҥ эһэ кыстаан халыҥ хаараныттан хаппахтаах апахтан хабырыныан иннинэ аҕыс иилээх саҕалаах айгырастаах иликтээх аан ийэ дойду маҥардастыы иһилигилээн айыллыбытынан астынан аатыран турар кэмэ соҕотоҕун сураҕыран суомаһыран турар кэмэ эбит. Үөһэ хантайан үөрэ көрдөхө күнүс күндээрэр күндэлэс күннээх, киэһэ хараҥаа кылатан ыллахха ыраахтан сырдатар ыҥырар ыйдаах, үөһэттэн өҥөйөр үргэл хулустаах, чаҕылыйа чыпчыҥныыр чолбон чуолкалаах, күһүн сайыны үргүтэр, кыһыны саас атаарар, күнүһү түүн холбуйар кэрэхсэллээх сир эбит. Сыылла да сылдьан хыныйан көрдөхө үөн-көйүүр үөскүү илик, баҕа чоху бастана илик, көтөр кынаттаах көтөҕүллэ илик, сүүрэр атахтаах ситэн төрүү илик эбит. Хайдах ол диэтэргэ халлааҥҥа харбаспыт хайыр таас хайалаах, өксүөннээх сүүрүктээх өрүс эбэ хотуннаах, үрүлүйэ сүүрдэр үүт тураан үрэхтээх, эҥэлдьийэн көстөр элгээннэрдээх күөллээх, куллугуруур тыастаах куталдьыйар куталаах, мыраанын атаҕар маарыгар дулҕалаах, ураты оҥоһуулаах улуу дойду эбит. Дьэ, бу курдук дьикти дэлэй дьэдьэн отонастаах ириэдийэ үүммүт иэдэрэй сибэккилээх, кытаран көстөр кырылас кумахтаах тайаан тарҕаммыт таас чохтоох, тойуллан ылыллыах таас туус хайалаах өстүөкүлэ тааһын курдук үлтүрүйэр бүлүүдэлээх, хойуутук сөҥмү хостонуох көмүстээх ыһылла сытар ыраас алмаастаах, ыраахтан угуйар ырай олоҕо дойдуга Биир даҕаны тыҥата көппөҥнүүр тыынар тыыннаах толугуруу мөхсөр тэбэр сүрэхтээх иҥнибэккэ сүүрдэр итии хааннаах, тирэнэн хаамар түөрт түөрэм атахтаах кыптыйдыы туттубут кыйа көтөр кынаттаах, эриллэҥнээн устар этэҕэ үөн да суох эбит. Маннык бэйэлээх мааны дойду муҥура тэстиэх муҥтаан турдаҕына, халлааҥҥа таласпыт хайыр таас хайа хаҥас баһынаах хапчаанын анныгар хас эмэ үйэҕэ хараллаһыппыт халыан тыалтан хараара быыллыйбыт Хотой кыылымһаҕа хара буурай таас, ытан эрэн сыҕарыҥнаан ылла, сыыһа көрдүм дуу, хымыйаннан эттим дуу, сүүрэкэлээн төкүнүйэн, үҥкүрүйэн күөлэһийэн, хымара таастан сыыр хааһыгар сүр түргэнник һурулаан түстэ. Көҕүөр көбүөр күөххэ тиийэ, көтөҕүллэ үрдээтэ көппөҥнөөн барда, кыыл түгэнэ кылдьыытынан эргийэ кылыйбахтыыр курдук күөлэһийэн ылаат, куруппалыы ыһыллан, кырамталынан хаалла. Ыҥастаһа түһэн кылатан турдаха күүрэн күүһүргээн көҥүтэ тэбиэлээн күүскэ мөхсүбүт көлөһүн аллыбыт, кырса кыылым хаҕа кыракый муҥнаах көй салгыҥҥа тахсан көҥүллүк тыынаат, куолайын муҥунан куолаһын сонотон көҥү баран ытаата. Өйдөөн-дьүүллээн өҥөлдьүйэн истэх көҥүргэһинэн көрбүт өһүөннээх харахтаах, өрө тура сылдьар өргөстөөх баттахтаах, өҕүллүбүт муруннаах, өркөн өйдөөх, өлбөт үөстээх өнөр оҕо түспүт эбит. Бу быыкайкаан баччыр оҕо орулаата да олорон көрдө, үөгүлээтэ даҕаны үнэн истэ, харылаатаҕын аайы сыылбытынан барда, хаһыырдаҕын ахсын хаама турда. Ытыырын быыһыгар ыстанан ылар, кыланарын уоҕугар кылыйан көрөр, улуйарын тухары уҥуохтуун улаатта, часкыйаат даҕаны чаачар хаалыы чиккэйдэ. Иһийэн турбут ийэ айылҕа күлүгэрдээх хаһыыны илбистээх кыланыыны истээт даҕаны, иҥнэҥнээн ылла иэйиитэ тилиннэ, ис-иһиттэн сырдаата, ийэлии сэргэхсийдэ. Арҕаһыттан тэһииннээх, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдум, айхаллаах күнүттэн астына долгуйан, аймах дьонун уһатан аҕа буолбут дьолун амсайбыт киһи курдук аҥаарыйа дьоллонно. Уун уурал чуумпуга уһун ууларыгар утуйа сыппыт кыыл-сүөл, уйуһуйан, соһуйан, уйулҕалара хамсаан улаханныын-кыралыын уһукта биэрдилэр. Эмискэ биирдэ эргэнэ харатыай мэҥнэс кыылынан туолла эриллэҥнэс үөннэнэ түстэ, оҕотохто соһуччу хуор тураах саҥарда кэрии тыаҕа кэҕэ кыырпыт чоргуйда күөрэгэйбит көрүлээтэ, кыталыкпыт кыҥкынаата. Кистии хаба киһибитигэр эргиллэн кэтик киэлитин киппэ таһаатын кыҥастаһа түһэ кэпсиир буоллахха, көһөҥө таастар кэккэлитэ туппут курдук быста-быста халҕанар быыппастыгас куччуҥнаах, кудьуруйбут баттахтаах, бугул хаҕа бастаах, далаһа мас уһуна дараҕар сарыннаах, 9 саастаах кур оҕуһу туруору туппут курдук буулаҕа көрүҥнээх бухатыырдыы моһуоннаах баатыр киһи багдаллан олорор эбит. Суох аан эр бэрдэ хуодаллан тура биэрээт, Күр буо, күр буо, аһын айан чочуйбут аар иччитэ Андалбар хотунум оҕо бэйэбин оҥорон ситэрэн толору куҥнатын тилэри киэптэтиҥ Бутум эти буста колум эти ойунным көрдөр тылбын күмчүлэбэккэ ит аттар саҥабын атаҕастаабакка ылын көс истэрин уттан сурах хоту сөбүлээн сүрэхпинэн тардыһан олоннох доҕору хотун дьахтары көрөн аҕалар бар миинэр миҥэ оҥостор бор тардыһар тайах кыынар бар аналлаах аттаныам этим сыһыга сырырҕабыт ыспай сиэллэхиттэн мин диэтэх киһи мэлдьэҕэ суохкуҥ салбын ыарырҕаппакка ыраах чугастаһыах Дьөһөгөйүм оҕотун дьөлөһүйэн кулу диэн улахан бэйэтэ уолуһуйан уһатан-кэҥэтэн, таас бэйэтэ тардыалатан, тыҥаан тыыллан, сөһүргэстээн сүгүрүйдэ, өҥөдүйэ ыллаата. Инньэ диэтин кытары истэн иҥэрэн турбут ийэ хатыҥ илин өттүттэн иэччэхтээх аан аһылынна, харааччы көрбүт харахтаах халадаай ырбаахылаах намыын ийэ дьахтар намылыйан тахсан Дьиэ доҕор, оҕобутун сэгэрбитин алгыс тылбынан аһылаҕан, амалыйа туойан, атаарар күнүм буоллум. Очурлаба охсубатын тыал холору хоппотун, охтохтон охтума, салахтан санныма. Мантан үстүннэх күн мастыхаман бардахына аттаах өрүс баһын арҕаа өттүгэр аллук масанныгар эстибэт сындаһынна элэйбэт тас туйахтах эйэхэ анаммыт элэмэ саттурар уот садаҕа тыыннаах уот будулҕан сүрүктиэн умса хоруйбатахтаах туора харахтаах иннигэр тобуктаан токуйбат таас буурай бухатыр диэн аккын аттаатаҕым арчылаан атаардаҕым буоллун ой ой диэбит. Онуоха туран окко түспүт оҕо киһибит дуолан бухатыырбыт дараҕар саннынан силэйэн дьороҕор сототунан холоон ыйбыттарын хоту тыллыбыт охтуу ийэһирин иҥнэри үктээн орто дойдутун ортотунан оймоон киирэн түһэ турда. Дьэ, бу кэмҥэ бу орто туруу дойду быйаҥнаах баайын суураллыбат уйгулаах суон сураҕын истэн, аараттан ымсыыран амтаһыйа халбанан аллараа дойду ааттааҕа Апчаарайа бааһы уола Аҥаалай Урбухатыыр адаҕыйан айгыстан аҕылаан-мэҥилээн аллараа дойдуттан алтахтаан таҕыста. Куттанан куччаан кирийэ сытан көрдөххө, көҕөрө сытыйбыт күлтэйбит биир харах көлөһүннээх сүүһүн хабыллар ортотугар хабах курдук үллэн, хаҥас уҥа диэки халыһыта көрөн халылдьытар эбит. Түөһүн тылыттан төргүү мутук курдук туора үүнэн тахсыбыт токур тоҕотоҕо илиилээх, ынах ханнын саҕа ырҕайбыт истээх, оллоон саҕа баһыгар олгуй курдук урдаах мара мадьаҕар атаҕын мараччы тэбинэн туран, от томоро одуулаан омуннура хонурҕаан олоотоон иһэн, обот соллоҥу бургуордугурҕаан кыһыйан оройго охсунаат олоро биэрдэ. Бу күлүгэрдэх киэҥ куоҥ барыга баайдаах уйгунаах олбохтоох улуу дойдуга тахсыбакка Ииччэх-баачах курдук иирбэт тарбамастаах буруо былбырҕаҥныыр барыгылдьытан эрэ көрөр будулуйбут дойдубар буккуллан олорбуппун абакка быһаһын дии-дии сыгынньах түөһүн устун хыраана хаккыраан һыыҥа һынньылыйан, хайта тэбэн кэбиспит ханаабатын устун хараҕын уута халыйан урдаах баһыныйаан умса туттан олороот, Чолоҕор кылатарынан чолбоодуччу көрө-көрө тугу эрэ тобулбуттуу тура эккирээтэ тус хоту диэки түһүнэн кэбистэ. Аар тайҕа иччитэ аан далбар хотун алдьархай төрдө атын өттүттэн адаҕыйан эрэриттэн айманан ыксаан, оноҕос сүүрүк аттаах хорук боллур уолун туос бөтөрөҥүнэн көтүтэн тэбиннэрэн тиийэн таас куурай бухатыырга түргэнник төннө охсоругар тыллабыр илдьи тыытта. Ол кэмҥэ оҕобутугар төнүннэххэ, буулаҕа бухатыыргы куурдаан кылыйан, сирий биир иһиксигинэн кэһэн хотуннан-соҕуруунан хотолдьуйа хааман, аал луук мас анныгар атаралаан тиийдэ. Икки тарбаҕын уобаат иһиирэн чускуппутугар, ат сылгы барахсан атахтара адаарыйан түөс чүөчэр туйаҕа төгүрүйэ күөрэйэн, итэҕэллээх иччитин иннигэр ойон кэлэн, буору табыйан бурҕаҥната турда. Биһиги киһибит халдьаайыттан көппүт хара улар курдук, хайҕаллааҕын арҕаһыгар хап гына олороот, холооннооҕор ыксаан хоту диэки салайан тэһиинин мөлтөтөөт тиҥилэхтээн кэбистэ. Тылгы түөтэ соруттар хоруммата, тилийэ киириллибит тимир тирии дэпсэ кынаттары таһааран кыычырҕата хапсынан, өндөл үөһэ халлааҥҥа өрө көтөн таҕыста. Өр көппүттэрэ дуу, өтөр эбитэ дуу, хай ортото диэтэххэ халгыннанан барда, көҕөрөр маһалбаан киэҥ туундара килэйдэ. Биһиги киһибит сүрэҕинэн сөбүлээн сүгүннэрэ кэлбит аналлааҕын дьиэтигэр туос оһуордаах ааны туура тарда сыһан холуоннук хамсанан хойуллаҥнаан киирэн дьиэ ортотугар биирдэ дьэргэс гына түстэ. Ол туран оройдотон көрбүтэ, кыһыл чох кыттыспатах күлэ былыр хойбут күлүм гынар уота суох, Кулуһун оннун иннигэр кубаҕай сырайдаах хатыҥыр эмээхсин хараҕын уутун тоҕон хара буору илитэн, ньырдаайы кус түһүөх ньалыар уутун таһаарбыт, күрэҥсийбит баттаҕын күдээритэ ыһан тутумунан тоноон туура олорор эбит. Кэтэҕэриин орон диэки кэритэн көрбүтэ, тор курдук бытыктаах томороон сырайдаах тоҥхойо кырдьыбыт тоҕуһуоннаах оҕонньор токур мас торуоскатын тоһута сынньан баран ыгыста-ыгыста ытаан кээспит хараҕа дьолточчу үллэн дьулаан көстүү буолбут. Хаҥас диэки хайыһан хараҕын халтан көрбүтэ, хаппахчааныттан диэл анныгар диэри хара хааннарыгар харбыт кыһыл силлэригэр чачайбыт кулут чаҕар уолаттар кыстана сыталлар эбит. Буулаҕа бухатыырбыт кутуохха түбэстим диэн буккуллан тэккиллэн буутайдана турдаҕына, дьиэлээх хотун көрөн дьоһумсуйа охсоот, бөтө бэрдэрэ бэрдэрэ бобуллаҥнаан барда. Төбөбүтүнэн түһэммит Түҥнэстэн олорор дьоммут күнү көрдөрбүт күндү чыычаахпын Аллара дойду аттаҕам аҥаалайур бухатыр күнэн өттөйөн Күрэтэн илдьэ барды кимнээх буоламмыт кэлэн көмүскэй туохтаах буоламмыт тугунан ирдэтиэй дии-дии эмиэ энэлийэ ытаан эймэнэ хаһыытаан иһэн эстэ ыран сылайан ханна эрэ дьигиҥнээн халыбырастаах ытарҕата халҕа буолбут киһи курдук биир сиргэ битийэн биэтэҥэлии ойдо. Ити эрэ кэмҥэ тугу да истибэккэ түлэй-балай түһэн дөйүөрэн олорбут томороон дьүлэй оҕонньор тоҥ холдьуйа тукуруҥнаан түөрэҥэлии үктэнэн барар диэҕэ кэлэргэ дылы кэлэр диэҕи барар курдук, эмиэ хаамарга дылы эмиэ да турар курдук, эрэй бөҕөтүн көрөн эйэҥэлээн кэлэн олох маска лах гына олорунан кэбиһээт Дьү Тоҕойуоһу төрүт дойду төрүөҕү ытык сир ыччаты кэлэн турар эбиккин Оҕобун сэгэрбин быылдьын, аллара дойду абаһыты, тоҥхойо кырдьыбыт, түөһэйбит оҕонньору, халбарыччы хаһыйыт, хайҕахтаах хара быарбын хампы үктүсүн туллукпун илдьэ барды харыһыйтарар бүтэри харахпыт ута буолын олорохтубут эбит көмүс кэстэх ханалык күн уһулуһун бухатыры күн буол ый буол диэбит. Дьиэлээх кутун ойон туран кычча тыыннар орпут хамначчы кыргыттарын, кыа хаанынан устубут кулут чаҕар уолаттарын өлбөт мэҥэ уутунан өрүһүйтэлии оҕуста. Өлөн баран тиллибит, өрөһөлөммүт эр дьон таба кыым маанытын талан ылан угуурдаан хүлэ охсон бараннар, көрүөх бэтэрээ өттүгэр күөстүү охсон кээстилэр. Имнэрэ кэйбит, имигэс эдэр дьахталлар иһирдьэ-таһырдьа үүрэлээн, Соҕотох атахтаах уодал хара остуолга ас арааһын таһан аймана тиэһиннилэр. Кэбиһиилээх отумһаҕа килэйбит киппэ киһибит балаҕан аайы баппат багдайбыт урааҥхайбыт, эрилкэй харахтаах эбит талаҥ өҥнөөх элиэ көтөрүн курдук толору астаах остуолга толуу бэйэтэ ымсатык туоллан кэлээт хатанна. Ытыһа тыһалан ыйырарга дылы гынна, харбыы-харбыы баһан хааланарга дылы буолла. Оторох оҕус кэминэн холуур тыаһа хоҥкунаата, көрүөх икки ардыгар кураанах иһит талыгыраата. Ураһалаах тойон хотун уруйдаан ураатаан, ампаардаах астаах дьон анаан-минээн айах тутан, айыы бухатыырын адьарай уолун дойдутугар аргыардаах аартыкка алгыс тылынан алҕаан айхаллаан атаардылар. Дьэ, ити кэнниттэн уһун да күнү ундаардаабакка көтөн аҕыйах да чааһы ахсарбакка аһаран, Аллараа дойду халыар таас хаппаан халбарыччы анньан, аллаах атыныын арбаҕастаах төҥөйбөт алдьархайдаах иһигэр биирдэ баар буоллулар. Барыс гынан ыла баранар балаҕаннаах үөдэс гына көстөөт бүтэн хаалар сүөһүлээх, куура хаппыт мас туоннаах урун курдук туйалаах, барбатах балык миинин курдук бадыа-бүдүө халлааннаах, аньыылаах эрэ айанныы сордоох эрэ түһэр, куттас муҥнаах чугаһаабат, Куттас муҥнаах чугаһаабат, дьаардаах сытынан аҥылыйбыт дьулаан дойду эбит. Ону ол диэбэккэ ахсымат илиитинэн атаралтан истэҕинэ, хантан да кэлбиттэрэ хараҕар көстүбэккэ үс абааһы дьахталлара үрдүгэр үгүллэ түстүлэр. Сүүс баҕа тириититтэн сүктүр сыттаах онноохтор, быта үөнэ кыймаҥнас былаат туомнаахтар, дьэлтэччи көрбүт дьээс курдук харахтаахтар, бииллэриттэн саҕаланар биирдии атахтаахтар эбит. Дьэ бу баҕайылары кытта барыларын кытта омуннаах охсуһуу оргуйан олордо. Үс абааһы дьарайа үһүө буолан көмөлөөн үс ый устата үрүҥ айыы бухатыырын үрүт күүһүн өһүллүлэр, табаһын сатан алын тирэҕин айгыраттылар. Күүстээх киһиби көтөр бухатыырбы күнэ харааран киэҥ көхсө кыараан киитэрэй киирдэ, эрбии бадаар тиистээх эдьиийдэрэ көрүҥнээх иэһэй кыыһыгар ааттаһан көрдөһөн, ойох гынан сүгүннэрэн оҕо уруу төрөтөн ыал буолуохпут диэн сымыйаннан ырбаҥнаан албыннаһа сытта. Абааһы кыыһа албаһырарын билбэккэ, Албаһырарын билбэккэ биир арсыын устала биирдээх тумус үүннэрбит, биилээх тумус үүннэрбит, ииппит төрөппүт ийэм истиҥ балтым диэбэккэ инньэ бүргэс кэриэтэ тордуохтаах тумсунан тобулута сынньан дьөлүтэ тоҥсуйан, ийэлээх балтын өлөр көхсүлэрин үһэҕин таһааран өлөртөөн кэбиспит. Ол кэннэ хороҥ соҕотох хаппар буутуттан хабахтаах убаҕаһы хостоон таһааран, Эр гыныахтаах киһитигэр эрэҥкэдийэ элиэтээн, бааһын үүтүн булан бардын сотто эмтээтэ, илэ-хала көтөн иһигэр иһэрдэ. Айыы оҕото өлбөт мэҥэ уутунан өрүһүллэ охсоот арылыччы көрдө, утуйан турбуттааҕар уонунан ордук тупсан туран кэллэ. Ортотунан кураҥнаах ордугут эмтэрин хаба тардан ылан хоонньугар угунна, ону көрөн сөҕөн сүөргүлээн хөрүөччү туттубут илиэһэй кыыһа Каһайа доҕоруом, харысхаллаах өлбөт мэҥэ хабахтаах уубутун хаппар баар уктуохпун Хайкатыгар төннөрүй, дьоллоох соргулаах, дьоһуннаах олохпутугар дьаһайары уурары дьахтар киһи буоларбынан мин тутарым ордук дии-дии үчүгэмсийэ сатыы-сатыы имиллэҥнии турбут. Күүһэ күтэҕэ төннүбүт, күн айыы киһитигэр күҥкүйбүт абааһы кыыһын кыһыылаах тыла-өһө тириитин таһынан киирдэ, тымтан тырыттан турда. Күрдаманы көр маҥайыллаҕы Даллайа сытыйан далай акары эбиккин Күн киһитэ эрэдэнэри, айы киһитэ аргыстанары, тарбачыстыҥ дуоһу эн Суоспар турума, суолбар үктэнимэ, кэҕин кэбэлий, киэр буол диэбит. Абааһы кыыһа халаатыы түспүт хахайдыы хаһыырбыт өһүргэнэн өһүрэн өксөкүлүү үөгүлээбит тэбиэлэнэн тэбиэһирэн тиһэҕэ һэлии часкыйбыт. Ону кытта уот курбуу чаҕылҕан уһун чаллах тииккэ дьааһыйарын курдук дьайаан тыа сөрөн илгийэ түспүт да, бухатыыр үрдүгэр буулдьалыы ыстаммыт. Кыа хаанынан кырбаһан, хара хаанынан табыһан, суорба хайаны суулларбыттар ходуом бөҕө буолбут, үрүт хайаны Көҥүрүппүттэрэ кыргыһыы кылааннарбыт, 5 ый тухары бэйэ-бэйэлэрин эттэһэн, эт-сиинэн элэйэн, эмэҕирэ эстэн, дьахтар дьахтар өтөн дьаалатынан эрэ дьалкыҥныыр кэмигэр эр киһи эр киһитэ өтөн үрүҥ көмүс түһэҕэр мөхтөрөн мөлбөтөн, мөҥүннэрэн мөҥүрэтэн, мөҥүрэтэн эттэ сир ийэни сиирэ быраҕан түһэрбит. Дьылҕатын быдьахтарын быыһаары, кириэппэс кэннигэр килиэ муус балаҕан кири-хоҕу бүрүнэн килэрийэн турарыгар киирэр ааны булбакка, кылбайа сүүрээт, кыһыах тииһин курдук кытаанах тыҥыраҕынан кытаахтаһан хатанан оһох ураатыгар ойуолаан тиийдэ. Кулгааҕын таҕайан куугунуур күүгээни кыһанан истибитэ, кыыс ытыыра ыллыыра тор бырдах саҥатын курдук дуораһыйан ааһар эбит. Түргэнэй Сор муҥатаҥа суоллан буллаҕа тугун соһумарый Иитэн улаатыннарбыт ийэкэм барахсан Арчылаан киһигиммит айбыт тойон аҕакым Быдан бырастыыларым Аҥалай-уурбухатыырга айгыстан ойох буолан Абай аймаҕын уһатан олох олорум кэриэтин Агдалуйбутум ордук Ай-ай, ай быһан, абакка быһан диир эбит. Ону истээт, биһи киһибит үрүҥ көмүс төбөлөөх үөрбэҥ үүтүнэн муус балаҕан түгэҕин олуйбахтыы түһээт, өрө баһан таһааран тиэрэ кэбэн кэбистэ. Арай көрбүтэ, кэпсииртэн кэрэ көрөртөн үчүгэй кыыс кылааннаах кыраһыабай ньуурдааҕа, тоҥон-хатан токуллан, сурдургуур дууһатара сап-саҕаттан салҕанан, ап-хаҕаттан халҕанан олорор эбит.